Hnub no na, hmo no tiam mej zeeg na, tag kis yuav npaj sawv kev mus ua tshoob nyob rau puag sab xeev Phoos Xab Vam na. Nroog Phoos Xab Vam ub deb kawg nkaus. Tag kis 5 moos xwb ces yeej pais li lawm na. Pais seb txog pem seb ntxov los lig. Deb kawg nkaus thiab na. Qhov no yog nyob rau sab 1610. No tab tom tiam mej zeeg na, mej koob na, tiam hmo no tiav tiav ces tag kis ces pais lawm xwb na. Ces pheej sawv daws nrog peb mus na, mus saib seb nroog Xab Vam zoo li cas na, yeej tsis tau mus dua ib zaug, mus thawj thaab npaum no xwb. Pais seb zoo li cas na, peb mus saib thiab seb rooj tshoob no ho lom zem npaum li cas na, rooj tshoob no yeej ua loj kawg nkaus na. Qhov twg zam sib zam hnyav yog neb, thov neb pab mus leg, pab leg mus li kom, cas los thov ua siab ntub ntev pab leg kom kawg pom kawg ntsis na. Txoj qab tias txij ntsha txij ntsis tias yuav tawm plaws hauv zos pais lawm. Pom kev na. Pais ua tshoob na, ua tshoob nyob rau sab nroog Phoos Xab Vam na. Peb nyob rau lub zos 56 na, kaum dej tau. Pom kev kiag na, tuaj txog ntua rau lub zos Thab Nres na. Ze no yog lub zos Thab Nres na. Dej Nas Cuab tus no na. Dej Nas Cuab txog ntua lawv lub zos Naj Av. Lub zos Naj Av yog lub no na. Tuaj saib na, lub zos Naj Av na. Yog mus no 108 na. Nyob raws roob raws hav no xwb. Lawv lub zos no, lub zos Naj Av no ces nyob raws hav xwb na, nws tsis muaj ib qho av tiaj li na. Lub zos Naj Av no nyob tau lam paj kawg nkaus na. Nyob raws qab ke qaum kev. Coob ntag. Nyob rau teb chaws no mas lawv tej tsev lawv nyob sib ze na, sib ti tas zog na. Yog no tsheb ntog toj no ces tuag tau xwb na. Lawv ntshai koj thiab ua no thaiv mas. Tshaib plab dhau na, noj tshav na. Cov phooj ywg na, sawv daws los nrog peb noj tshav. Tuaj mus ua tshoob kev deb mas haib tiag tiag. Qhov no yog noj tshais xwb na, yog no tab tom yog 9 moos 30. Sawv kev nram tsev twb yog 5 moos na. Los twb muaj, hawb tsuas dav. Mov nplaum xwb. Tus kua txob, tus kua txob noj thiab. Noj qaib pham na. Ces peb noj na. Lawv nyiam, lawv nyiam rau nruab siab. Thaum tsis nej nrauj kiag nej tham peb tsis hais. Tsis nrauj ces nej tham tau. Poj niam yuav cas muaj txoj cai mus tham hluas nraug no yom, yog muaj mas tso ob puv xwb tiag, tab sis kuv xav tias yog poj niam muaj cai poj niam haj yam lim hiam tshaj txiv neej. Poj niam mas rau qhov tias nws tsis muaj qhov sab ne. Poj niam tsis muaj qhov sab, txiv neej muaj qhov sab na, txiv neej mas poj niam mas cov muaj ntau cai tham thiab mas kuv xav ntshe. Poj niam mas kuv xav tias, kuv hais lo lus no mas yuav tuaj siab zog rau poj niam tiam sis thov zam txim thoob plaws rau cov poj niam nyob qab ntuj khwb no. Ib tug poj niam yog hais tias tau mus deev hluas sab nraud lawm ces los ces lub neej kawg tawg. Ho peb cov txiv neej no mas kuv xav hais tias muaj poj niam lawm es mus tham hluas nkauj mas kuv xav tias phav leej mas tsuas yog muaj plaub tsib leeg cov uas tsis tham kiag yom. Tiam sis mas cov uas lub neej puas ces kuv xav tias 100 leej ces tsuas muaj ntau peb leeg. Qhov poj niam ces 100 leej 100 leej ntag yom. 100 leej los 100 leej li, yog hais tias muaj txiv lawm es tseem mus, poj niam mus ntsib khoom loj, poj niam tsis xav los ntawm yus. Poj niam siab coob. Peb mus ntsib lwm tus lawm cas nej ntshav luaj thiab no. Ntawm nej, nej tias me txog lwm tus lawm ces cas ntshav luaj thiab no thiab. Paub qhov ko, tsis dag poj niam ces tus tod twb tshaj li ntawd los txog heev tshaj thiab. Cas ntawd no khoom me lawm ntawd ces kuv niag txiv yog kuv niag ntau khoom me ntsib lawv mas lawv luaj cov niag ntshav tas npaum, tau ntsib dua tus txiv neej zoo koj thiab no. Tham pem tas laus, tham pem tsawb dab ua si na, tau luag kawg. Tsis muaj lus tham, sawv daws lam tham pem ua si, tham kom lom zem. Yog ntxov ntsib nej ntshe yuav nej no thiab. Li cas yog lawv tsis tseev los kawg peb los laib ntag. Tab sis mas yus hais lawv, peb los yeej laib, tsis laib ntau tsis laib me. Hais kwv txhiaj ua tshoob tiag. Peb hais txog niam leej ntxhais, peb hais txog txiv tub na. Yus twb tog tub ces kuv hais ntawm tog tub mus. Ces yog kuv ces yuav tsum hais niam leej ntxhais thiab los? Niam leej ntxhais no. Txiv tub, yus twb tuaj tog tub ne, es lawv tog ntxhais lawm. Lawv hais mas lawv hais niam leej ntxhais mas txiv leej tub no ntag ho, kuv txiv leej tub no ntag ho. Ces kuv txiv leej tub dab deev tau niam leej ntxhais no yom. Peb tus hais kwv txhiaj na. Peb tus ntawd hais kwv txhiaj na. Zoo nkaus li noj qaij los tseem hais dej luaj thiab. Lawv cov pas tiag na. Dej ntshiab zoo nkaus. Noj mov thiab tham pem thiab dej cov pas thiab. Los tsev kawg. Txoj kev tuaj mus ua tshoob deb mas lom zem tiag tiag. Noj mov tas lawm na, noj mov tas lawm cov phooj ywg, noj mov tas lawm ces sawv daws yuav rov qab npaj nce rau saum tsheb na. Yuav rov qab mus na, yuav mus tauj na npaj no. Noj tshais tas lawm ces sawv daws yuav rov qab mus tauj. Pais puag pem na. Tsheb muaj teeb meem lawm na cov phooj ywg na. Tsheb muaj teeb meem lawm, tsheb qhav lawm na. Laub rau seb ua cas na. Txaus los puv los? Phwj los? Dej nqhuab na. Tus kab mob ntawm nws yog dej nqhuab xwb na, xeem plam ces dej nqhuab. Dej nqhuab. Txhob xaim no plam peb txhob twg. Cov dej yug tsis tau lub. Plam ntev los. Cas. Kuv tsis tau lub cas, cas thiaj kub mus. Tsis tau lub cas. Dej kub heev na, cas thiaj kub heev. Tuaj kev deb no mas yus yog tsheb zoo na, tsheb zoo li no ces yeej ntshai caij thiab na. Tuaj txog ntua qaum zos Naj Mub na, tsheb tuag kiag qhov no na, tsheb qha lawm. Sab tim no yog Nab Nyom na. Kev mus. Pem na. Tuaj txog Mees Cab na. Tuaj txog Mees Cab. Ua su noj na. Ua su noj hauv tus dab laug Zeb tsev na. Pab poj niam tab tom ua su noj. Noj su tso mam li mus tauj. Tuaj ntev kawg na, noj ob zaug mov na. Zaum no zaum thib ob na, noj ob zaug mov twb mus tsis tau txog chaw thiab xyov ua cas thiab. Txog ntua rau lub zos Mees Cab na. Tag maj xaj zoo kawg nkaus na, cov taw roob tim no. Tsheb taws tag lug ces peb twb txog tom no ces mas hu xov tooj peb mam rov mus tau, peb rov tau tom tsev. Noog tsis pub mus ze thiab. Cov noog no zoo nkauj kawg nkaus. Noog dawb, noog noj kiaub, muaj noog dawb thiab na, noog dawb hau. Zoo nkauj kawg na. Cov noog dawb hau no ces yog liab kaus. Tus no yog coob, coob yom. Txog ntua lub moos Khun lawm na, kuj pov thaj nas zoo kawg na lub moos no thiab na. Tuaj txog ntua kev ncaim mus rau tim lub zos lawm na. So qhov no noj me ntsis mov thiab tso na. Noj su tso. Tam sim no yog 6 moo kiag lawm na. Sab tag zog, tham lus tsis puv pa li lawm. Txawv qab tag li na, tuaj deb kawg kiag, hais txoj kev no tid na, txoj kev av no tid lawm. Mus rau tim lawv lub zos los yog lub tsev tshoob na, yuav mus ua tshoob na. Ub, sab tiag tiag. Tuaj puag tag kis no thaum 5 moos, tuaj txog ntua qhov no 6 moos na. Dua nqaij qaib na, dua qaib txias lawm ntag na. Me koob, ob tug no na. Ob tug no, ob tug me koob na. Tus hauv no phij laj. Los na, sawv daws ib suab nqua laws xwb ces los kom tag nrho na. Leej twg ib daim. Ib tug rau phij laj ces ib tug rau niam tais Zuab. Tab tom na, khaub ncaws na. Tsaus ntuj kiag lawm na, cov phooj ywg sawv daws na. Tsaus ntuj kiag lawm. Tab tom txog. Tab tom yuav noj su. Hnav khaub ncaws na, npaj khaub ncaws txog zej zos lawm ces npaj khaub ncaws, hnav khaub ncaws ces yuav pais na, tsaus ntuj kiag lawm na. Tsib yeej meem sib hlub na, neb ob tug kwv na deb tag npaum li no na. Muab sawv daws pha tuaj deb tag npaum li no na. Tuaj ib hnub tsaus ntuj ntais ntawd na. Qhov no yog hnav khaub ncaws yuav mus rau tim lawv zos na. Tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm na. Npaum li no yog tsis sib hlub thiab ces yeej tsis tsim nyog sawv daws khwv tuaj ib hnub na. Tau sib hlub na. Thaum twg sib cav sib ceg los tsum xav txog thaum uas sawv daws tuaj nyob tsheej pab tsheej pawg rau na. Tsaus ntuj kiag lawm na, zaum no tsis pom kev lawm na. Pom mab da no xwb. Ua tshoob ua kos deb no mas lam npaj kawg kiag. Tuaj nkees tas nyuam qhuav txog xwb na. Tsaus ntuj kiag. Tuaj txog na, tuaj txog ntua lub tsev tshoob lawm ntawd na. Tsaus ntuj kiag no qhov muag. Tuaj txog ntua lawm na. Tsev yog lub no na. Nyob zoo. Txog ntua na, nkag plaub tsev. Luag hais tias coj niam txiv tub niam txiv ntxhais mus lawm niam nej tau hnub yuav coj niam txiv tub niam txiv ntxhais tuaj fij niam ntxawm txiv ntxawm lauj. Pom neej pom tsav. Luag hais tias coj niam txiv tub niam txiv ntxhais mus lawm ntev niaj ntau hnub yuav coj niam txiv tub niam txiv ntxhais tuaj fij poj koob yawm koob lauj. Luag hais tias coj niam txiv tub niam txiv ntxhais mus lawm ntev niaj ntau hnub yuav coj niam txiv tub niam txiv ntxhais coj tuaj fij mus tij mus kwv lauj. Haus cawv na, cawv cub na. Haus daws caj pas rhawv xwb na. Qab tiag tiag cov cawv no. Caj pas qhaum na, txawv cov cawv no sab nram peb na, cov cawv sab pem no haus cawv cub nkaus xwb. Qab kawg. Noj hmo, kuj ib tug hmo rau peb noj. Haus cawv na, lawv ntshai cawv dau sawv kev tas na, tshuav peb peb yawg no xwb. Ntev mas tuaj, tav no mas tuaj txog ib zaug mas tau haus vim lawv thiab. Haus cawv, haus cawv, haus luag ntxhiab. Haus luag ntxhi ntawd. Haus luag ntxhi. Haus cawv mas haus li no. Haus keej kawg na. Ob kwv tij luag sib yuam cawv. Ua taws tsis noj mov sawv khiav thiab. Pab no no yog cov poj niam na, noj hmo na. Pab no na, pab no pais rau tim qhov chaw loj, qhov chaw uas tag kis yuav mus ua nroos tid na. Mus xyuas seb uas tid lawv ua li cas lawm. Tau xyuas. Tag kis peb yuav mus ua nroos, yuav mus ua lom zem lawm tid na, xais npab lawm tid. Roob loj peb mus noj lawm pob tim no na. Pab no tab tom tuaj, tuaj txog kiag ntawm qhov uas chaw tag kis yuav tuaj ua nroos lawm na. Qhov no na, dav kawg nkaus, lom zem xwb xwb lub npaj no. Chaw dav kawg nkaus na. No kawg na, ntes taws xwb xwb na, tuaj txog pem no. Kawg nkaus, rau taws ntes xwb na. Qaib pham na cov no, qaib pham na cov no. Mus nrhiav paab phav pw na. Pab no tib co tuaj tshiab twb tsis pom paab phav nyob qhov twg li mas yos rau ub rau no xa sab tas li na. Lub ntawm koj ntag, pais tod soj. Tuaj nrhiav paab phav nyuaj kawg nkaus na. Lub pem koj ntag yog, pem koj ntag, pheej phab xuab yaj, pem koj ntag na. Ub, txoj kev npab phav na, nrhiav nyuaj kawg, cov npab phav no yam cov hluas nkauj uas nkaum caw ti kawg kiag thiab, yeej laj nrhiav tau thiab na.